এইটো DSLR টো। Koprang along lo DSLR. जय भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंधु गुजरात मराठा, विंध्य हिमाचल जमुना गंगा, उच्छल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे। Pini abangke dhorna padolo. Lason ne langdam pulo tangte, dak Meghalaya along Autonomous Council do birkok. Jaintia Autonomous Council birkok. Karbi Anglong Autonomous Council, MLA, MP atum custom asong aphan ta nelitum cherap dun pani. Pen alanglitum ningkan isi pen dhorna kedodam. Haladak Karbi akhei, labangso kachesong Karbi akhei. Hini abangke July achiklo arong tin nelitum Team Karbi Anglong ahin pen damji, rong asar hem humri damji. Rong asar aphan meng man peng pi pise poho pen, lapen rong abasapi aphan poho pen pi pen, klengdun klengsarpo aphan poho pen arvak pen, lapen ke sarmar sarpimar, lapen mekar kedo-an, klengdun klengsarpo kedo-an, riso ejang atum pen nelitum lam chopichoi. Government pen kelong kopipi asai angdeng lo, akejoi pen kelong ahormu laso arong kelong. PMAY hem pen chenglok, lapen PMAY hem kipi ahut mane tangka poisa nanghangdun ma, lapen ration card nangkipi ahut pine tangka poisa nanghangdun ma officers atum pen chenglok, lapen ke se kachelangji aphan Narendra Modi piponlo lakh pho pho tangka, laso lakh pho pho tangka rong asor longlo ma longle ma, lapen laso avarsai rong asor longlo ma longle ma lahai vaidak larsap pen kachiniji aphan officers nelitum along nangdunji, lapen ke hokpet a Sixth Schedule ajakong ilitum kelongcheng a Sixth Schedule, laso aputhak kopi pisi ilitum kelongcheng a Sixth Schedule ma, lapen ke non malom kethan ta je Panchayati Raj lahai ahok he alam aputhak kethan rong kepon ba social media along ketheklong lahai aputhak ta lamlar kepiji aphansi arong tin tame nelitum damji, lapen ke PGR VGR aron ateng pen kosonsi katharleji unji ma, un-e ma, lahai alam aputhak tame nelitum rat aphan vaidak larsap pen thanji. Hemprek tame itum kachesong pen kosonsi ingsamjin pen chesong lote kosonsi kechunji ma, lahai aputhak tame rong aso aphan vaidak larsap pen thanji. Bluetooth pen ke je election chepahai un-e, re-election pen ke election chepahai un-e, election chepahai ke rat atumsi kangvai, Karbi Anglong arat atumsi kangvai, voters atumsi kangvai, lake ma aphan ma vote piji pipe, nephan jongsi na vote nangjokji det along neta remdetpo, ta pine Bluetooth aphan kekoi, mate re-election aphan kekoi, mate election commissioner aphan kekoi, lapen ke returning officer aphan kekoi ke, lake ahok kali pu alam abang ke nelitum rat aphan pachini nangji. Lapen ke Sixth Schedule, paragraph 2, subparagraph 7 alam, Article 160 alam, clause 8 alam, lapen ke non akimi a-law non introduce-etlo, non July pensi chengpo, aphrangsi pass-etlo he, labang ke. Lasi laso section pen pulote nongnam kejor tak atum aphan, ahok hepin pen kepangdak pen lam aphan, rat aphan kethan tap atum aphan ke section 197 1D ateng pen latum aphan ke ningkan kethom alangtum aphan ke hatek beng unlo. Ningkan kethom ke bail longlelo. Lasi lahai pen tame non July achiklo pen ke pangchengpo. Laso akimi aron ateng pen cheng-ikpo. Lasi hala abangke Criminal Major Act pulo. Halaso abangke. Lasi halaso Criminal Major Act ke non la July achiklo niphai isi pensi chengpo. Lasi Karbi Anglong ariso ejang atum pen kethe kere atum ta lahai klemkledet nangji. Hokpet pe alam kepangdakdedet nangji. Laso aputhak nelitum rat aphan keponji aphan ba kethan nangji aphansi nelitum bo-iji. Sir, sir, Karbi arat akar-i Article 244A non nangli isi kam dobom ahut kepachunji lapuson nangli bor-i ponpo. Athe lake ajirding krui pen kachesonglo. Ningkan tiket. Pini nangtum aphan la, pini nanghang ateng ko nanglitum media atum ta dak kevang thek pachoro lo lapen nanglitum News Fast lapen Public News 24 latum aphan ta nangphan choro lo. Neli pini labangso press meet kehang alamthe ke lahenlo. Thihek pen neli pudai abangke non serious alam abangke ilitum Karbi Anglong labangso environment abangke thekdunglo. Athe PGR VGR alam pen loksi itum aphan BJP non Karbi Anglong nangkachari CM Tuliram Ronghang PGR VGR aphan rat aphan chongthui lapen kapamanghu asonsi itum aphan theklonglo. Lasi neli son abang pudai pu abangke lahenlo. Alanglitum High Power Committee sengnangset pulotangte Council along power avelo pu abang dak theng neli theklonglo. Lata ilitum aphan kali bang keche atum aphan non-tribal Bengali pen non-tribal Bihari atum aphan eviction ji aphan ta High Power Committee sengnangset le. Seta Karbi atum aphan ke-eviction ke High Power Committee ta sengse. Langdam sinang Rongpangthir along ke Council atum High Power Committee senglo mante. Lasi labangso nangkachari a BJP CM Tuliram Ronghang kejapon abangke lake Karbi akhei lapen inglong aso atum aphan lapen Khilonjia Assamese lapen Adivasi atum aphan keraiji a party kali lake. Lake hala Bangladesh pen kevang non-tribal Bengali lapen Bihar pen kevang non-tribal Bihari atum aphan kerai a party lake. Lasi laso party along ke itum inglong aso atum aphan ke rengdun un-e puke pini dak langdak. Athe eviction ji aphansi pini an chiklo jon sirkep non nangkele chibo jo. Ha February pen. February pen. Non chiklo jon throk par-etlo. Chiklo jon throk par-et aphi anta pini arni anta alangtum klemklelang. Keklemji aphan non anta thangta asai dengkelang kachingvai. Penap amuka High Committee tha amuka aphan son tha hapu. Along tokte, halabangso along tokte pinche alangtum kaselam. Tap kaselam pu pensi rat aphan kebai iji pu abangsi alangtum keklem. Si neli puri abangke non kevangji alangtum election nanglelo, MLA election nanglelo, lathun lok election abangke klemkle pu abangke pini labangso media pen neli ningje daklo. Jongsi election aphan klemdet lo tangte alangtum election rengthudetji. Lasi kedamtang alangtum klemkledetlo. Laso keklemkledet atheke election kechepahai. Lapen labangso Uttar Borbil la PGR VGR along kedo non-tribal Bengali lapen Kopili along, Kheroni along kedo non-tribal Bihari atum a-vote bank chibi aphan chot labangso a-issue. Labangso issue. Jongsi netum aphan vote nangpipe pote ne nangtum aphan eviction lahai pu labangso kether-i aphan laphan chot lake. Lake klem si klem daklo don paklem si longle, paklem long komatlo tangte Doctor Himanta Biswa Sarma kehai si alangphan kokhetlo. EM CM alangtum aphan nangthan lapji pu-an ketherlo koklo. Lasi pini an election sedang. Lasi rat atum chini nangpo labangso political party, labangso BJP a-political party ke lake inglong aso atum aphan kerai a-political party kali, lake non-tribal Bengali, non-tribal Bihari atum aphan kerai a-political party. Lasi neli kethan la padinglo, lasi rat atum mang chini nangpo, regional political party council along vangvetik, latum along arideng vangvetik ke Karbi Anglong ke jakong chelonglelo. Labangso a-BJP atum aphan itum jakong pibom lang pulo tangte non eviction ke heloving abo kevangji apor abangke itum aphan si nang eviction thupo labangke. Here meme lo labang ke. Nangtum theklong Rongpangphir, Jilangso, haladak ke non ta High Power Committee avepin masi ma eviction detlo. Ke-eviction chetha do Diphu Railway Colony, railway along le along kedo, non-tribal Bengali atum, Bihari atum dothiplo. Pini arni anta eviction asai klemklelang, haladak ta isi a-notice do-etlo. Seta pini arni ta eviction aphan klemkledet. Lasi neli kethan apadingvelo, lasi kevangji apor abang ke, itum Sar J I Kathar nangkejap a-regional political party APHLC along le alangtum ta nangcherapdunnoi. Ako regional political party jongsi available tangte Karbi Anglong ke kevirlo pule itum chipudet ta chok. Ako padu.